Аҵарадырра амш цәыббра-ҳак азы ҳашколқәа зегьы русура иацырҵоит. Ари амш ныҳәа сынтәа ишазгәарҭои уажәраанӡа ишазгәарҭози ҳаиԥшымзаарақәа ҳрымоуп. Убри атәы инарҭбааны ҳалацәажәоит ҳанҵамҭаҿы. Аҟәа ақалақь Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи ҳабжьаратә школ аҿы сынтәа 100-ҩык аҵаҩцәа актәи акласс ахь ирыдыркылеит. Ашколтә ԥсҭазаарахь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа актәи ҳаҵәҵәабжьы иазыԥшын. Аныҳәатә цәаҳәаҿы дара еиҭарҳәон еиуеиԥшым ҳажәеинраалақәа. Шәанбзиала, ҳадгьыл ныҳәаз, ҳамҩа ныҳәаз, ахәыҷқәа, ахақәиҭроуп ҳажәлар рзыҳәан, инаӡааит ҳагәҭақәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы зегь реиҳа ибзианы аҵара зҵо аҵаҩцәа раԥхьатәи ҳаҵәҵәа иасуан. Иара убас Аԥсны агимн арҳәарала ҳабираҟ шьҭыхын. Анаҩс аҵаҩцәа зегьы дасу руадақәа рахь арҵаҩцәа ирыцны рҿынархон. Уаҟа дара раԥхьатәи рырҵаҩи дареи еибадыруан. Сынтәа адунеи зегь иалаҵәаз ачымазара иахҟьаны ҳашколқәа рҿы иалагалоуп еиуеиԥшым аԥкрақәа. Убри инамаданы аиҳабыратәи аиҵбыратәи аклассқәа аҵарадырра ныҳәа хаз-хазы иазгәарҭон. Абри атәы ҳзеиҭалҳәеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи ҳабжьаратә школ адиректор Валина Иорданԥҳа. Асанитартә нормақәа зегьы шижәбо еиԥш, ишахәҭоу имҩаԥаагоит, ашкол иҩнало аиҳабыратә классқәеи аиҵбыратә классқәеи контакт рымаӡам, актәи акласс иҩналоит абри ахол ала, Гәлиа ихьӡ зху амҩаду ала иҩналоит аиҳабыратә классқәа, урҭ 10-тәи, 11-тәи, 11 классқәа роуп. Афбатәи, абжьбатәи, аабатәи классқәа аҩбатәи асменаҿы иааиуеит. Калмыкова имҩа ала, ашкол ашьҭахь ала, иҩналоит аҩбатәи, ахԥатәи акласс армарахь ала, егьи аԥшьбатәи акласс арӷьарахь ала. Зехьынџьара игылоуп, ҩыџьа медсестрацәа ҳамоуп, урҭ гылоуп аӡәы уахьыҩнало ашкол аԥхьа актәи класс ршора лшәоит, егьи Гәлиа имҩаду ала иҩналоуп рҟны. 10-тәи ашьхаруаа рышкол ахь сынтәа раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз аҵаҩцәа егьырҭ ашықәсқәа раасҭа рхыԥхьаӡара еиҳа еиҵоуп. Араҟа асанитартә нормақәа инарықәыршәаны ашкол аҩныҵҟа аҵаҩцәа рыда аӡәгьы дыҩнарыжьломызт. Аҩналарҭақәа рҿы ҳамедеҳәшьцәа зегьы ршора гәарҭон. Абри атәы лҳәеит алагамҭатә классқәа рырҵаҩы Лариса Кәарҷиаԥҳа. Асанитартә норма иақәыршәаны уажәы аҵәцақәа ракәзар, знык аӡы зларжәуа, убри аҩызақәа ҳамоуп. Ирыцқьоуп ҳклассқәа, знык, ҩынтә абри ачымазара змырҿио ахәшәқәа хьшьуп, аилыргаҩцәагьы еилдыргоит, ҳаргьы рышьҭа ҳхуп. Пушкин имҩала ашәқәа ҩба аатуп. Уахьыҵтәи иҩналоит аиҳабыратәи аклассқәа, иаахаҵәины амардуан ала хыхь ихалоит. Актәи аклассаа, аиҵбыратәи аклассқәа абри ихадоу аҩналарҭала иҩналоит. Цәыббра 1, актәи ҳакласс, раԥхьатәи ҳаҵәҵәабжьы, раԥхьатәи ҳарҵаҩы, аҩызцәа ҿыцқәа. Ашкол аҿы сааит, даара исҭахын. Аҵара бзианы исҵар сҭахуп. Ажәакала, ҳахәыҷқәа рзы ари амш хҭысла иҭәуп. Уи дара ргәалашәараҿы ирхамышҭуа акы акәны иаанхоит. Аслан Џьапуа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.